repeats itself. Riri ngaki eri umurai bwense Dr. William Ruto chinga kichiri arenge umukonyo umurai bwense nigo torocho lengo mwaziri w'uburindi bw'ime Fred Matiang'i kakwa guchinguru akarokananga nere oleko moko okaire mirime menge yo mukonyo umurai bwense nchino chini ngana bo erigeti guchikuiranirira aza konyora ngabo waziri bali b'uburindi bw'ime bakwe guchinguru kegima ane mono ase gochotenera chiwizara lakini kolende bono ndochinga ningana irachiko mwari gatika shagwa igetiria kenene asa matuka bono igani gabate bangere n'umuntu bwegetunu usiguze mulima ase kolende ningana irachiko mwari chinga kichinkongu ase oburai vuaye ase ngincho kobwate kananga nkindiki kweguri bagali abene naje gutwara chinga kichinkongu nanyana se obochori bubrabo ukorekana so mwaka w'ikiri bubere 2022 nabora nyorenga gashagwa na bara gatatu kororo nako running mate yaye Dr. William Ruto ekegera onya babotani kuro sensemo ya UD kuro sorongoro Mount Kenya babere baboncho ibona bera mubera komsa lakini kerulia omo konyu mrebense kerulia mwaziri b'uburindi bw'ime Kithure Kindiki ere ensemo ya obere akorokananga n'umuntu gutare ensingi ma Kenya igabanta bange babeire nabingote banga babeire bakumumanya nabo igo abange tinde diko batebera kininde nabwatu munguso ensingi ma ensi ya Kenya kinege ruri rigati gashagwa tarata raisiko yorogongoro rwa Mount Kenya tara ikige tunu na chorogongoro wa Nyanza we enda bantu barogongoro wa Nyanza bakamwalirani sana bakamubokera sana baka abantu bakanya kuboli tare ne yo murai wensi yandengese ne yagashagwa by the ali receive warm welcoming more than the president tebanga ere no motebe kene na jide kuboli unga kene yeko goita tata abu achide ko na rocha samatanga aliya yoko mwani ya gosira Victor Kyoma nigo maetekero mukonyo murai bwensa chire osomura ya chire dokonyoranga elist nero siri abenga kero mugaka chire sabali abona irane chiskuru chire tiko chikoigoro mugaka denga likange amasakara like list shopping list ebintu kanetiko golero byonsi bibiri kense kero kwa birike bono kero montagocha umurayo monagocha niyo konyoranga ama ebagocha baba bako enana ebintu bali twagachire para twagachire twagachire chinyagitari twagachire ibintu binge katebinga njetinda ndiko bangaina nje wigange nena rigeri budget ndolo sebinte bimbe koleta ki mbiroro ntinde timba ira yo bokora na next thing gocha machaka kwanta yo last time ngwato tete para ngayira and next time ikago chande abantu mpaka nitikunya kusabe bintebi by the way nero bijana ndi sometimes kwa kwane kemaina by the way kwanya kungaina abana nyombanga chenko golege korta kwa mungaina yaikari tukere matenga kwanda betingo ngorere ntete toragora naba Kenya squeeze yabu no toikire by the way onye omorai gusomwana siasa oberga okurire iranga na chaikira ni gento gete barara ke basono are de auditor general doago marikiranga mwaka gete ngwa launch gento gete en 2018 ega na magenoka wasto ka umara chi contractors chikagenda where is that project one ganto taitiboli mobile nikusema na kutena igabantu maiso bali geti komanyanga narariaya agendrete sigo monchumuriria on Dizzy TV nabokuru kanengari kyabo boigo igoro yorogongoro rwa Mount Kenya ngakioro cyo mulima akina rojenga omogo nyurenze karashite arogongoro Nyanza tebanga maite aiga bosebogere bogere ntubwate ebitunu bikoruko plateaus nabo iko nangusiga ntubwate tani bitunu lende taratebe lakini nende ntubwate bitunu ne ebitongo ntubwate bitunu ne bitongo tebanga atatu kubwate ne bitunu ebike no nege tunu ekene aseigo koni ngana turabeto kwa maiso kigima nabo igo nturigete chukumanyanga ninkyo mokonyi bumurai bwensara chigoteba maiga yaba bungaba
wesoki bene maite beso geti bene na ko teba ka twasiri kiniki ere ninkiara bega oteba. Okay, sana. Seto kabisa kwa page ne ya gatano mancho murigereria ni murikete nganonya egati ya bali babere bagwesokia kwanike ngangusira bali kindiki nense moya yembaro robati gate bagusira gashagwa anene ekero muri gazeti ya murikire nga ensemeli ya bali bagusira gashagwa ni go baganirie omurai winse wesokia bene nabo igokuba enekeria ekerenga kiae nkerekieke ekere yabiriga kwani kigwanga ni gobaganiti kumanyanga nari magega usina gendeta gusira omokonyoye ose oberega kwerusanania elinda kwani kyanga ngori yale omuntu mwawo yibarabe bagusira na asensemeli ya siasa abigo CPJ ya gatano nindo chenga nigo asentu ndende nigo yabere gekwaine kigwanga okomusana na kwabere gokorokana agati omukonyi bw'omurai wense Rigathi Gachagua nabo igo omugabana wa county ya Nairobi Johnson Sakaja nigabucha magega yokorokana kurutirana chensase asense media social media gosasense media mitandao aboli tukuligoro akobatikana ningana erengete abonchereria kora sense media ya marikiti echiro ya marikiti nabo igo echiro ya mthurwa abo baganiri gosebayetu notice yoko bagania kunganya kurasi chinseme choko ika sense meri ya Kangundo Road Market ekero yabitega korokana nga asense meri yomokonyi bw'omurai wense Rigathi Gachagua niko arokanete gakomo address omugambana wa county ya Nairobi Johnson Sakaja abuna mumrumu abo omoke asekorende anegatinga niko abonchirira kora sense cyo bamuchirete nabo ibokomogania agokora amonchirilio magega ya Sakaja koene kyanga tariko bategerera usiko tabari baga lioko bategerera ase bamugoretie abega kurigereria engane ijyo na koene kinga abonchiriria akorwa ase echireri ngotigara bare kogendero jobo ayetali ntunde ntangani tokoranga omugabana wa county ya Nairobi ngo omukonyi bw'omurai wense Rigathi Gachagua bakoterana chensase asento ndende nabona igabuna kumusana nako gendeta kwenekegwa agati yaboncherera korwa sekireri ya marikiti nabo igo muthurwa aiga yoko yugo chika ngababe bakunganya gucia asekireri ya Kangundo Road nende bono tworoje Gachagua nende kagwesana nigati matengane yabere koleta libera linene kigima inkubwatekana nga nigo omukonyi bw'omurai wense aberako mochigwa na nensemo yaje omugabana county ya Johnson Sakaja kuna niga abetega ko bachaya ngabara yaba kyasikia make yudio berega ko bachaya nabo yingane koleto ingusane gati omukonyi bw'omurai wense na omugabana wa county area ya Nairobi nkubwatekana nga nigo omusani oye ane mono oyoro mubunge ase ngatensemeria Embakasi James Gakuya niga aligete kwamelekero kelia kyobo bunge obunyakirogo bwa UDA ase county ya Nairobi ase engana yarenge boigo kwamererwa na Johnson Sakaja igoso kubwatekana nga nengusana neye niyekorokana nga nigo bataraigwana na ase kakirigetambe koleno kubwatekana nga nokunganyigwa kwabonchilia balia nje nabati nkubategerera abange bare gotebanga ase bakunganyigwa chia ensemeli ya Kangundo Road nigo abantu bensemeli batabaganitia nigo babeire barakubaminyo kikigima nabo ibumaete koja kunganyo monta asanale gokora obonchilia nabagusujunga kingo chigo chaka mwena nabera tokenga omuntu chakire okonyororosi ekibanda nakingo chakunganyike kibanda kyanenkire asensemeli ende asigo nimatinga no bwo baba abonchilia bali babwate ensemeli ane mono kubwatekana nga anokunganyugo nare batamaiti asibagochi kodendo chinga serikali ne bwente baikaransinse elinde babe bakotwara okuyihanana nalekero omuntu akunganya etokenga mbabwate okuisaneka okuya aigonde kobole tokobole gochia se mugabana wa county ya Nairobi Johnson Sakaja abeka kumirana nabo nchirere korwa asechireri ya marikiti na boigo muthurwa abe bagotwara chinkwa na chokwigwana babekemero bilimikirano anonya bagochikonganya gochia sensemeli bamanyenga ngai bagochikokorera obonchireri abwabo na boigo no kobole tokobole nga
Mokonyi bo Maraigwense babe bakoumera na AMSAM no mugabana bwi county ri na barabu babe babo kwanerana gusika busiko ikase page ne ya gatano narimo ne mulikirete amangana ringete egetiye chindege kiaje kia asekorinde nsemeri ya bakuraniro boene bwo mwanya bantu anene Tony Gachoka kubwaterana n'abawakili kurwa sensemeri ya Mount Kenya nigo babere bagwesa Kevena nabo igoikira nabo sibu ikigambiro ase babere bagosoera eserikali kubwatkana n'emerubiri yabo yokoenekya ngo kondisha bare egetikeriye chindege gya JKA ocha ase kampuni ya Adani Enterprises ase gikaki miaka 30 gashoka nabo igo egati y'abawakili abo nigo abanikire nka emerubiri tebetiye kubwati kwa bene ase okwenekya ngakibago kigodi gokondisha igitiye chindege kyo ase babere bakwenekya ngani kubo bisibwa bere bokwenekwa nabo igo babete bagusangire use serikali tebetike gusangirelia ebirengerelyo kurwa saba Kenya egyo erachiko bage kwenekya omochando omonene ase babere bakwenekya ngam Sensemeria Section 3 ya Public Private Partnership Act terikova yekoena na liba kaguchia ase serikali koeneke ngango kolere chi project chabo bobisi wetera Sensemeria Private Citizenship asikorende ya berega koeneke wanganike kampuni ya Dani egende tokobika emerobelium anene ase okokora magacho amaya anene Sensemeria secondary nawe na boigo new passenger terminal asege kyokie miaka 30 abigo job tobeta koranga libere ndigende tokwaniki gwana komusanana akobwatikana no kukondisha igetikiriye chindege gejeke yego cha ase kampuni ya Adani engana yugo ichani kigima ase goikera bono maeta mabolio abakenya babwate na singencho aseki wikera bono batara bekateneni ukoigwana na igatiye kampuni iri ne serikali igekoro kananga amangana na arabisire andi tukuri gorekero umwaziri uri tenento amangana alengeto bosombi Davis Chelsea rabeto ikera na busibwe bunge ni gata beteka kubika teneni amasakarari ekuna kyaba Kenya bali kumanyanga ninki kekebisire Frida mangana kya yabisire aso kuigwana na okogatiye serikali ne kampuni ene njira serikali ende tokoranga ningana baigwana nete ono mate Frida kwanya konyoronga omugaga oni rio bole matarate yomongira taliko changa talinga gocha gotebinga usomuga ko oni rie ngombe kwate buna abanyakanyoro no tali so ikire gari omogori baigwana nete bakali igori wala chiga ichi choko rusia ngombe isiko nao bokongu bogorera ara mo especially agara karanga mungino ne robere kako rageria ngombe ri koma kanyaranga abantu mbaroro bali geta mabere ile ati bregere Kwire lirwa chire lakiko tenga moko kendo boiria matukama koma eto mugako komu maete njirario mata bakakambara konyoranga bakurake kenyengeke bono ekarwa wa kenyenga chimbwa cha njiri chindonge chimbwa cha njiri chindonge ono umuntu naruga nitwore ngombe yao ningiyere mate ngwetira sumonga na tingo nyara ligori ande monga na tawanja koningo ono mugako nera kungaina omanya gocha riro wachiro sino boiri toko endo boiri Frida ochonyole kenenge nyofa Indobiro chibia babuya indobiro chiko especially garo wato mugako barasiba ogora kagendo kia igo ni bwene to kwa maiso kigim yawe kanyara iki musbat maybe no monchereria ririara oniri maybe ochani chibesa tarachibara kanyara ngomo sacho ngoja kumucheo gari kamusini yakamya tari gochoga nyinge by the way ekegaranga na bora amanye agochoga musini emia Koma kanyaranga bono gwachiro uboiri wikengima kwa motezire takwateza ko rusi cyako nywera bono cyaka guhake sawa tomambire nyumba umutoliro abono wago cyagera bikwero ligereria ngombe sikari
Alright, askorende ino mubweka na tokurwa nga kore genteke enje toge pimete kurwa sobwaga roma tabara lindo ira maiso yo kurigerie gento kere gento kebisire igokora ngende ko naronyore nga ya kurira ko no ikegero nyandie amangana ko bekuteneni nali ko beka abantu Kenya lakini kuri neto sabe serikali beke mangana ya teneni nali aba Kenya na baro baratware obole muno nabakore emirimo mbakora umugiro rinde bana baro kumanyanga ngaibara bako basa matuko ari busyo Okay, gosika busyo kase page ne ya 5 na 2 nimurikirite serikali ya Kenya kwanza ebintu yabereke gwikirania asabisi asigika kimyaka 2 akero muri kibigazeti ya murikirite ngam achira kiri muri bense abete gakoria chingaki ari kwasoa abisi anene asebete gakori iranga nave agakwena na amabaga yemirimo anene gokia ase abasai na boigo kumurikira bali babwate okonyora wansekigima ekerondo chenga muri kibigazeti yo ase obwakwa bete gakonyora konene no kurobekana kukwabete kokoragwa nabasai nene asibali kuamiriria obakoreri bo muraigwense egiye kairera rekore kyanga obere kagwa kaisiko abawaziri korwa ase serikali yae nabo igo gochora abawaziri abajya anene ase korwa gali sense media kuamiriria serikali abo igo muri kibigazeti yo na muri kerete na asense meli ya bisiaye oberika wikirania amange anene ase obwaga kibwe kinyomba kingiya na bigo kiri bulirense kikema ase aberige kwa niki gwangani go cyabere comment kana kurase umwaka gwikiri bubere 2022 nigo cyarenge kinyomba kiri buisana na isato kimi isana na isato 52 ase bukira umwaka oyigam gwikiri bubere 2024 cyabere kigwika kinyomba chiri buchi emia eyemo naisato ekero mukigazeti ya muketinga wikarabona igachi county emirongene nigo chiabere chigo chaka murobere bo gachi bichinyomba chingiye na bigo chiri bulirinse kigima ase county ya Nairobi etangaine ase kwikirabona iga yabere gose kinyomba cyabere chikwa gacho chiri bu emirongetato naisato chime isana naisato na 10 akero muri kibigazeti ya muri ketenga abangire go barachiko babakwenyorera chinyombe cyo gwetera ligurire inseke kuma serikali egenderete kone kyanga ngosirere balibwate okonyora wa inseke gima abigo asense minde nigo muri kibigazeti ya muri ketem ase amanganari aringete ebituma kero muri kibigazeti ya muri ketenga serikali yabeteke guchakya umurobelyo bugosira abalemiho gwetera okwena na ubuyo werigorire nsekirima ese yaberege kwani kibona niko abalemi chimilioni 5.1 eyamo isano babete bakwirikya linda kwani kyanga kwenyorera bali obolemyo agosengo enyorera bali ubuyo bo ekererige tinga serikali ngo yabeteke gusira peno murubili bo ubuyo werigorire nsekirima somo kabuchiri bubere 24 2022 ekero abalimi babete babukina korwa 10 million gosabo babete bakonyorera obuyo 10 million sana na 2.2 goika 10 million eyemo nukta inye koro million eyemo nukta inye goika 10 million sana na 2.2 goikera umwako yigam wichiri bubere 2024 boigona muri ketenga oboyo mbabete bokongwari rigori korwa chiribu isano nemo asekera omubuko oika chiribu isato na chimi isano asekera bona igomwa ko yiga buchiribu bere 2024 nigo yaberege kwa nikiunga oboyo bwabere bobokera rigori yichiribu bere ni chimi isano kerabo igomuri kibigazeti ya muri ketenga asense meli yokorenta ebituma korwa asechense kiri chesiko mbabete bakubeka emerobelyo bakaba babokeanya erinde kwene kyanga abalimi nkonyora gusengo soke bali endagiri sene eyura beke korosi osekyo guisanikia abamenyi bense ya Kenya bose abakenya hoigoniga muri kiretenga
ligori riobosi ase chikiro kiri ibere ndiabete likogwa korwa ase chishiringi emeyemo 50 na kianda nukta kianda ase omwaka gw'ekiri 2022 ase goikeraho nigo omwaka gw'ekiri 2024 nigo obosi bwabete bwogoikera ligori limeyemo 33.35 timeti esensemo yabo jobo ankyo rabe kugokwanira kubwatikana n'obukoreri bw'eserikali ya Kenya Kwanza ndochemba mulikete aliya omuraibwensa bete kagoikerania kurwa gasoeta bisi ogwako kwa engorokyo kona boigo binto kibiri abereka gukora amoncherero obera ukirania mange obere gagotema asa kunyara ana mono ase kurwaso asubura ibwaye gotwa beto koranga nigo ligoririe lyobusirire nidense ensemo yobusiaro chibando ebando gocha wikomotolire angemia ochinga bwaro obere gagotema kolende ase ensemo yende ase nara tware chinga kichinko ngwane mono ase wizare chisemi tatakoranga chibesa nigo chiabere chikonyoru wikira nasyo skuru na boigo ensemo yende tatakoranga nonyanga na boro ke baso ase university bakwe murungania kubwate kananga na nene mono nomorobeli oyo mujia bukoena na chibesa ase chiskuru chichi university ase igo ndo chinga abwaro no abeire gago twara chinga kichinko nkolende nabwatiri bagali abene ligo chikogenda gwikirania abokoreri bwaye erinde kwene kinga aba Kenya ngochigwisane kabale nobokoreri bwaye okay pesa kwenda gwika page ya 5 na 3 ni murikirete ngakibono konsana kabete ko kwene kigwa agati ya boncheria na boigo abanyimbo ekikeirete obosombi asomuchulio Nairobi ugotenena kere murikirete nganigo konsana no kabete ko kwene kigwa chinga ki osichinsa 10 chia mambya achinga ki abanyimbo usaba manyikanite nka kanjos babete bagoikerana ase aboncheria bakonya endagera yabo asensemeri yechipara ababete bako chaka kongusana na chingo kibaganitie aboncheria yabo babe bakonganya asensemeyo niwe muri bete ngaboncheria bari bakonya matunda na boigo chingeni nigo banyote chinga kichingomo anena sensemeri ya ile selasha ase orende exam ya bete yekoine kigwa ase ensemeyo atenga goikeraga abo manchi mulgiriria anongo ikera omweli gukumulikira egazeti ya Daily Nation nigo turabeto goso ase omutumukomoke iboto kwirana imbengo alibaga sensemeria ya jobo abeba kumulikira egazeti ya The Standard goto basagoskato basakonegera enda kubwatia omuruli insaki abona mambya chinga kitagenda kumulikira amagazeti litulere Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Wula butambe kuruwa muchubo songo edukaneye muyuka ekoni ibintu by'ugutumika nyumba by'ukoni asiduka ukwagacira iby'ubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari icyuma cy'ukwagacira amabati imisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda nsiyasure insiweta usobatarire imeyo mu cyubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back.
somo Kenya Uhuru Superstore sionyole ne ano mwana w'icyanga cya mitumba kirajya abana amo n'abantabanere na nigota gitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RB and Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba bunavono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali bateto chake biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachake biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere karo batokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'umusongo ase nyumbere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells ayumuremyi giata kurworo gonkorwo gusihi nikisemo chiyetanaine wono na nkakiende yonsi tarera eduka ya Enokem Agrovet Limited nikinsagia chaye bwenyorera mariogo yugusyarire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yandamange naobare imiyumu cy'ubusongo ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza Angena Market Plaza Orosagironde Nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Orosagironde Nigorore nsemo ya Jogo Angene skuru yobroso ya Jogo Primary Naboigo okoba kirisimi iliko manyamange Enokem Agrovet Limited growing healthier future one harvest at a time. Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nigekorwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation ultrasound CT scan x-ray dialysis occupational therapy na physiotherapy gobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa goke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke 24 gwancha bare insurance chiko bwatya NHIF AON Minute Liason APA Madson Britam Trident na boigo area ya AAR na boko batarera asenyagatari abo ya Ram angene kigambiro ya Kisii gose nabo wake simiwetrase namba 0725150744 Ram Hospital Kisii, health first and health always. Esukuru yokwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoryo bya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibus CE heavy trucks F PWD
chia bantu bali noborema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi urataka serituko nigo bagosomya umwaka umugima aborukia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera buburundi bw'ikigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugongo rugusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasi gia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Supermarket ya Kisi Mattress irimi y'umuco busongo nigo bono yako renteire ebintu byo gutumika na boigo konia asiriguririanse na boigo bikoniwa asenkera ya wholesale buna maguta y'ikinyini obushi bw'okuruga si diaper ni tissue chisabuni body oils ebinywewa esukari na boigo ibikoroto boigo nkonia bale ebintu binde asenkera ya retail byo gutumika nyumba bune birogo n'ikimesa electronics chianga chinyange chibagi chikapet ebitanda n'emito naboigo chipillowcase mbabuate office furniture cookers fridges and freezers table banners toaster ovens and microwaves dispenser cordless kettles washing machines n'ebindi binge batalire ime y'umuco busongo Kisi Mattress Supermarket, the only money saver in town. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse cy'amaiko iyo yacagetikwe na University ya Cambridge aseregwe tanya chinse emiremo na 50 amasomo ye nigakotiri umwana na komwali bagali igiri kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye ucakira kirija year 1 wika year 4 asababu ate bintu byo gusomera bisaine unabono ki computer echo gikuru amasomo yekerero na bwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine bya baroki wabaye 2 wika year 4 mbabwate bintu byo kubugyo muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwo nabarimu umwana wosoma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chigosoli unabono skating wako pali wako mupira w'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli nabwigo bosire byego byabana ari nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kirija drama na music kirija debate club journalism scouts egatie binde nigo guchaka kwarigani abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egendrete nigo bagutuka asebara ya Kisi Kisumu Migori Junction hange n'inyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 72 cyanda eyemo 72 cyanda inye isaronemo wose inoti 72 ibere isaronemo eyemo ibere isaronesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi.
Mwanchumuriria ondizi TV nkwani vene ase ntunda yende ime yomoroberio wensa kekolene uko manyinga ni gomogeni ito ase mambi ya bono tuwaganiti ustokagereta bega yikirana ase studio Jeremia Migosi kurwa kaunti Nyamira ataba yikirana ase studio yenko batakananga nebitango bitaba bikunyaleka gotangika. Igo tora kwenda kumulikira amagazeti egazeti ya The Standard nonabe ginkuba etia ase ntunda eye ime yomoroberio wensa kia asendo chenga engana emulekeire ase obwagarikima na kwegwa obolito ase gazeti ya The Standard nkubwatekananga ne nokugania wokoni wa gose ogokondiswa kwigeti kirege chindege gya Jomo Kenyatta International Airport no wochia ase omonjuria Adani ni gogoikira bono goikira bono iga amange ataramanyikana kubwatekananga no gochikoena nwa wegeti ekyo gechindege nigo muri gazeti ye amolekerete chingaki omonjuria Gwatana Adan ose Gwatam Adani abete gago chakia obonjuria bwaye omwaka o 1988 nali abete gago chakia bene anemono ase akonia kwebinto buna chinguru chiricho mole chotumeka call nabo igokoni wakwa mabuta ase ensemo yende nigo muri gazeta tanga nere oyore omotenenku okabere second richest man as orogongororwa Asia as obotenenku bwaje bole bwekerengo ge chitrilioni 10 kya Kenya Frida chitrilioni 10 chitrilioni tobarango korosi milioni ni gogane tio tware chirubu elibweyamo omanya korosi milioni chirubu emia ya goike bilioni oganetie na endo mende chisiro isato otware chi milioni elibu eyamo oike bilioni eyamo koike trilioni ni igoganetie chi bilioni elibu eyamo chi bilioni elibu eyamo kono chi bilioni elibu eyamo ochi yake naende mara 10 omanya goikera trillion trilioni echi 10 igo eno monto botenengu bwabatenengu ene budget yoga ya Kenya teligo kirirabu koze kare budget ya korosi gwari twaro chinga trilioni 3 abuno ikorencheri igo ngabado moreka no ene nusu ya botenengu bwaye bya badongo itugo na benga Frida twaganya denga nzia itoke yake ne cheo nigwe no mondo bwate chinguru choko togora Frida akugora bakenya bosi ikana JKI bakenya bosi bi naenda atikale bado ne chibese chinde no mondo kana bakorangiria bakenya bosi Frida gorogore naenda abakane emiake bere emiake makana atikale ne faida inde naenda yani agotogora naenda ato echibese chikero motienyi pocket money togo kare gasi na ndo twakana kero mutie mwako bogema tabu ati wasi nga ngabona nga abakoli mere mongo strike bare osenga agotogora atwakane abekishoga kirege ndongo nyara tore azo mwako yo mugima naenda atigale ne faida ya igotari monto le bwego sore agopa Adani monto wakero matitiri aja kwa mwanga nga JKI na bako ya kondija asege kinya kati you can imagine that umetena no mwana ko ibor bono iga ago chogocha ense ya Kenya bado kagendete waka ne didinirire asikolende boigo egati yechiwe sirigiri bose obo kubwatera nankolinga chibesa chekerengo ge bilioni 15 naibere chirigiri anmono ase ogosira bosokoleta kubwatera nane mono aso koleta munchiri ansemiri infrastructure wetera somurubirio olia Odani Solutions miaka ne meronge tatu natekoteba echio barabe bakumokondisia geti gechindege ya JKIA na boigo ensemo yende nigo chibesa chekerengo bilioni
ibere chibilioni chimia ibere nemerongo etatu chiri chibesa alige chikoe kubeka ensemo anemono ase okugenderia na gukinia egetikirie chindege gya JKIA ensemo yende nigo egazeti ya The Standard imurekerete asobwagare igoro yenchira umuraibwense Dr. William Ruto abeira kugenderera noborai bwaye ase goikera bono igi myaka nebere yabere gekwara kurwa asoborai kulende bintu mbirabera wikirania na binde ataraba gawikirania igazete The Standard nemurekerete nganeyo asibaro sotio robot rwa bene page ya isano nemo ne page ya gatana kabine page area ya gatano na gatatu tose maseme ikase gazeti area ya The Standard page ya kabere niye kumurekeranga nigo abanyakenya robense Mary Andarasha babete bakubatanga abasabe kegoliga Gen Z ababete bakorobekana bali getigo soa as school area ya Andarasha school nigo engusanano yabete kwenekigwa asigika ensemeria ya Nganyuthe village enseme Andarasha ensem ekerochi ngaki aba menyi bensemeyo babete bako ligia kubatanga mbaso asensemeyo niga abamenyi bensemeyo barakanide gutwara chimashete bagatwara usemeyo ya ibirende bagatwara amagena negative bintu nawe gutanga chipara line kuliga linga gutanga basabu gosoa asensemeyo skolende ensemo yabasaye babegete cyanga chimwamu nigo babete bako nyorali bagali abenende waswase skuru eyo uzubikase geti ye skuru eyo chinsa chamaragoba chinsa ibere chamaragoba anemono bose chinsa isano na ibere chamaragoba chinsa isano na isato chamaragoba anemono ase baligetie konyora machibu igoro yengane Frida batebanga occupy Endarasha igaba sabe kigolia Gen Z goromba beto akurukuro bekana ndo kwanera nemono enchira kwa ngaba sabe kigolia Gen Z koranga chinguru cyabo nchira era nga kwanza Gen Z always a Gen Z Gen Z power ekero kolgerelia by the way nonyena mboibo no tabe Gen Z by the way Gen Z abango konyaranga mpara baba konyora abana lakini kero kolgerelia egakoro na sensemelia Endarasha negekoro kyobwichanya kegima kero konyaranga abana ababwate chindoto chigo chenchya magimabo chigo chenchya chinga cyabo chindoto chiri chikolimibwa bakonyaranga abana bakugira se school area ukabusiri obuguma bwabo nekekoro kyobwichanya kegima ariko menya konyaranga bane serikali at first serikali yabetege koimukya egetambukiro getali egetabwati muso anena se bali babete babusiririrwa n'abana babo ekegera kwanyarikanga serikali gatanga wikitiko baho muchere n'ikingende nkyo ko muchere n'ikingende abana bakuye abusaba ibuli bakuye umye babere bakonyoro no gwakwa abandi batamayitinga ye abana babo bali ngakyuko bayirira endagera ekinege tambukiro akiabonete kulikiriro gwasobe memebe serikali yabonete eligi psychologist bagakora guiding and counseling ochiasaba ibuli bali ochiasaba bali ndabinga abana bali akonyaranga mbago atabasani babo banalite kobera na barabo ikirasime abanalite gosoma na barabo banalite gochesa na barabo banalite gotara na barabo lakini konyaranga mbaroro babire bagose yani konyaranga no gwapa psychologically shauma nerorora abana bali bakonyora alafu chi incidents kiruma tekero muliro liyo tubogete bikoro biri byabete bikobaga ali liberera liri abeteri kwane kigwa ebintu biri byabete bikokorekana bali na abana bake batanyare go deal ne situation eri muno muntu omonene arabe ka go deal nero boni kuruche Kira bone gambara babago enekeli venenga ningi kiabete ke gokorekana sense media Endarasha kira ngabana bali ichindoto cyabo kikaba chiko kutoka mbara babago esoki bene babantenga ekena kiabete ke gokorekana mirobeli kiri bagwata saba ibuli bali babere bakonyoro no gwaka kuri to beto koranga chiskuru chinyinge amakiaya gesa incident iri Endarasha korekana torenga chiskuru chinyinge na chiro cyabere chiko cyaka kujia one kontuma itinga mirobeli kiye wizara yisemi bigite asokwenekena ngutanga bali ebikoro nebyo
metiko se babere bakubwate barolenga eskuru eri yabwande igekubwate amachiko n'amarago abekire ase wizara y'ekisemi kubwatikana n'eki boarding school ababere bagochaka emiroberi yokwemurikira chiskuru whether private or public schools nebwateti amachiko ali abwenerete nga ikaikase boarding nebwenete koba andakarakona chiskuru chinyinge nera byabayimukiye getambukiro bayinekia nga ematron gose patron ngorali sira abana eskuru gari onye compound kerororo egati yabaorokia babe bakorara ase skuru ri babe bakomenya kindi nabo kiego korekana bokonyaranga mane stima yaberige koripoka babe bagutwara na onye fire extinguishers so that baigeli nenda abana bali ebyombe bina Red Cross yango bitumeke na kwegeli abana bali nga in case ekero muliro beri ko gutiboka sensemeli ninki umwana abwenete ko imukiye getambukiro gose ninki abwenete gukora abwenete ali myu muliro ri ninki bamwe soka kurwa sensemeli kumenya konyaranga achi skuru chiro rasi chinyumba chiri choboraro batabwatira ndi dirisha ose anye dirisha keroro ebikiri chigrills echo chiko enekenga mwana kende nakeba magari mwana takonyara gusoka gari ibonero bijya chinyumba chiga choboraro maybe chatware emirango iberekero yake onyatari etatu maybe batwara na dirisha just in case it don't happen igari gutko abana bagana bakonyara wekonya ere buya kigima aseigo buya serikali tigebe kwiri tambukiro kya bwango ekyake okorobutu kibwa bene kire county kire skuru ere boarding ebege kuligelwa kigima nganenda tukubwatia amachiko aliabekira sengencho timatinga ninkekegera NCT ya Kenya ekeni mibaso ne abene itokoranga abantu bose serikali ko wewe sokia bage ukwana kigima tebanga tuachakiro botuki bono kurbono ntotayitikoranga mangana kolenda sama tukabo tambikendi getarabo turuchinga amagimani gandate buya eno ligel no ina ase chinsemo enchato je twakora emibaso kano kunyora ase para abonjuli nigo bakoni goikera ase para epara kati kino leta yokuba kuna twaganya mu baso kano bana yutukubacha kubanganyi naende papa kwirana haruchinga asensemeye nga ingoyora ira semirimo yaye akonyaranga tora chakira sensemo ya serikali because inki ya kubera umunchiro liyoyiga achikone ibintu byaye asepara serikali asinarororo efelete because onyendire serikali ye ebegete chira segete abunchiro lyabayiga bayire libaga liyo gukora ubunchiro bwabasechire yiga banyine umuntu uri gwete para nabakobekerwe a direction yakorokinya echiro nera segete okonyara nabago divert yigari ya so echiro gosaye park ensemo gabo aborikeria tagitamenya kwendera nesabari ya bakonyaranga ogosugumu kuiga abonchereri bagosugumu because nabarabomba wikaransanga mbabu atese bakoneri baranga ya twatubeka ibintu bite pare nsemo gaiga tumanya guchaka koneri nayo monchereri oya okobeka ibintu byabe pare nsemo koneri gari okuno kuri riski obuguma bwaba as much as okuri kibese kiga okuno kuri riski obuguma bwaba because obuguma bwaba na ngora ere tagikende yonsi tokomanyanga chipa kigari kige kirosire inama kukamwanya abantu nabokonyaranga egari yabutukire chi break ekubutoka chi break nabokonyaranga yaberege kuba corona asensemeli naboranyarenga abantu abeka bakone libalance mongo chugo bare bento gwe wakana bare bakebango ekarba wakana ibango ngayibangeli goche naendo yokubaka nibango bali para igoro nero yo ningo asakule nendo chinga asobogi motomenyete mibasukano tekoba gikubura naende bawate bangana no musatenga hai ajali haina kinga kini mubasukano go usatenga asomo gusatenga waterere mboli pomura ekekera gendo yo konyora ngore ingane ngencho ko konyoro mubasukano enchera okobanga gukwiranira boso correspond ningana yengencho kigima nebwendre tenga ryo morero beire enchera abana ba correspond asomo rirolyo nebera bega kwena kinga ngokonye kabale osimbali okoraki ochi okonye kabale akera kwa bere ko romorero bere koranga tibwendre ti montabe gakomyo abantu mbara bakomyokera TV chikuye TV yae osonye ne skuru mwana de kubugoli sanduku yae usechianga chianjire chinyago retu no muiboli atete kuoye bikoro tombiranchete ya nonya gwanjete bikoro te byao nonya gwanjete esati yao ne bwendre toba kwana kingubugi mabwa no bwengencho kigima ase otaraba goko nyoromo basokano oyo toska bosika sepeja gatato gazeti ya The Standard anigo omo igati ya kirori anse ekina kerengete edini yobotutukanu anemono eria ya Shakahola
abete egagukwana ng'ani gabasacha bane babete bakomo gosereria kagosanga nere kagosanga no magistrate abwe ekegambiro kelia kia Mombasa Kalume Fodho na oyore egati jebirori ase ekinekyo ni gatebanga nigo alenge umuamate umakenzi ase kolende chinga kinjira aligetigo chikobatolia abasubati babere balenge ase linani elyo abasubati abo babere ni gatebanga nigo balenge getirianda ende ni gabayete bakolera kurwa ase linani elyo kolende chinga kichiri aligetie gochi kobatolia ni gabeta konyora abasacha bane baragirete bale chinguru kegima babuguretie emeyu ya birende abo babete bakomogosereria kegima ngataba gako batoria as ingane korokinga nigo Makenzi abwate abantu balendete elinani ria nabo igo abale komokonya nemono goikerania engana eye yaye ensemo yori obetega komoneria linani eliboso mugondo yo nigatetenga nigabetega komoneria osiniga betega komoneria omugondo yo ase eligoli liechiribu emerongo 5 anemono ase okwenekinga oberiga ochakikanisa yaye ayunera gati amurikiri ase igazeti yu ase nsemo yende nigo omo chemist we serikali abeta wikirana na kuiranirania anemono igoro yeki na kemubwatiranetie maina njenga yogo kiamaliogo yogo tindia ase ensemo eyo toskebosio oika ase gazeti elia ya kane gazeti ya The Standard nigo omo senator we county ya Kisii abeteka ko asioli bene igoro gakuru bisibonde anemono igoro ije kiombekelia bose okubwatira na kugendratega tia serikali ne wiza gati serikali ne no monjuria adani nigo abeteka ko bisiolinga okugani nkoronga serikali ebe bose okugani nkoro nga okubwatira na kobe egati serikali anomono ase ensemo elia yokona na obokoleri ase estima ya Kenya Kenya Transition and Company Kenya Electricity Transition Company elie godila mangana yestima nga abetatebanga nigo ekerenga na endekero ikuchikwena na ensemo yobokoleri gochiase ekiombekelia ya adani Frida ntoba totebanga adani mbale chibesa ande mbwata chinguru chinene kikima omosene to Kisii obisioli na endenga madena robeteka ko asioli amangana adani na kia bantu bamwanjirite sese ekyo Kenya kubatikana ngano gwa asioli amangana ali alengete adani nabo gabono obeire gagwa asioli amangana alengete okubwatana na kuligetiko kobaigati serikali no monjulia adani asense melia estima yoko genderia mo estima Badabanga no bise bintu boire umuntu naro akanyaruma itesiri yawo igoro temba as much as you're tembe ko bisa umuntu naro gocho yesoke igo ngaitenga umusenta we county ya Kisii nabona tawo soke bene asemia Bakenya umetaba Kenya bado birenge limbira babigo sangererwa bado Bakenya baro babere bagwikase kigambire inde kwamereria monchereria adani tabaga koira egetikeriye chindege ubonere buya bali bagwatobo manyi ababe bagwesoke bene gwetera chinyomba cyobararia elinda Bakenya babe bakomanya kwene mboryo askolendo chinga matina bera tokinya serikali ngwatekerengekia ase okwene kinga ya bere gekoswana ni adani ase okoyegendereria ensiti ya Kenya kimagendero kulende engana ekobage koleta amaborio anemono ase ekirenga bugwatekia totebenga bugwatekerengekia no bisi Frida na bera tokinga omusacha na bugwatekerengekia ase nkeye ekerale koni ng'ombe ni gali de chibese cha atumeka koraki kwiro mwane mwakanere school fees kulende bone gintu gekore tobo kongu no koni ng'ombe bobisi yako bisera ai Frido ndate kuligelia ng'ombe yao chinsi yaga mugondali
kama nyakoranga basacha batano baotebi nga bwa kirumo ngina mbia tore twachira twagamba no mogaka ya tebi nga etugonere to chakora tu Osebride kwanyora omugako go na basacha batatoiga bakurata aso tugete ngombe barete kurata okuminga ingigendreta korugeita abana lakini abana bakora komonyerera nga tatole tira mageni chase ngombe korende ekerenga na bwatekia gogo chiko gotumia ke ngombe ye ayoni agodeki abega gwakani school fees korende obubisi obo ekena bokoreta mabori amangi but as much as serikali turatebiwa tekerengekia nebonete sokibene totebinga ningi gekogera abago kwandishira egetieke kagechindege ikyabasinyire korana and by the way kero kuri myaka ine mingi sana tigaba reduce no ine myaka yale ko bananye ni komiga abakenya ngo understand bali lakini myaka 30 by the way ine myaka mingi sana abanyaranga na dan no manyeno myaka ya chire era chikoba gekole tukana ndinchira bako bise bintu oika echikorenda esigi kati yabo bwatane bali kura sensemili ya adane na boigo asense ya Kenya tosika sepeja gatano nendete kumulekera anse obwagale nendete kumulekera anse obwagale anemono igoro yengana eyerengete ogo chikwena nwa gwensemo elia yegetigie chindege gia adani gochia ase usikurwa ase serikali uchasi ensemeria adani kubulinga kubwate kananga nokwena nuko nigera benga ningana ere ijabo bisitali endonge gochia ase serikali ase go manchumureze iningane mulekire asobwa gari kigima ase muri kibigaziti yakotebanga nigo erabe ingana etali endonge bose tacho kiri kigima ningana emulekire ase obwagale koraga ni kwemanyia mange nabo kuba gukurigereria anemono igoro yingane yo ase obo agare kuno manchumureze tindo tatebinga obego sangana intuitera senchere mtandao o Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube and Ndizi TV News, na bwetera mtandao www.ndizitv.net. Ndochingana abange babere bagosoa ase umuroberi wensakia imambi ya abono wetera ase chinchira au ase ensakia. Ndochinga yobesh ai gatebanga following you Samson Ongaga pamoja Charles Moriasi umungwana na Rose Oyekoruage Kongo. Okay, top 6 Salams Club tukondani Rafael Very Love nware ime yomoro video obwensa kia boy gondo chinga Rafael Obuogo na leto kwa tumoro obwensa kia Rafael Very Love na Eric Osoro kuritaro ni kondani ime yomoro video obwensa kia ase imambi ya abono abuna ababere baswaso moro obwensa kia imambi ya abono kende kusanga 90 mwantu murilia Ndizi TV imambi ya abono ase chinchira ao chio chimitandao nabo wetira ase chinchira chieke rero nabo yana usanga tutira si namba ya SMS mambi ya abono page ya gatano nemo egazeti ya The Standard nige murekerete anemono igoro echiera chiria serikali ya Kenya Kwanza yabete kuruera ase aba Kenya chinga kichiria chie campaign egachia mangana bali gechiko bakorera aba Kenya na sogonchura aba unchulia bakaba kebose bali umurai wense Dr. Lemuto tebanga nichi hasla babe bago kina asekerengo gia uchumi engana betega otumeka anemono ase okumurusia abisi umurai wenso kabiraro Uhuru Kenyatta nigo oiga mangana ande umurai wense Dr. William Ruto abetega gotumeka soko soa suburai na soko K chibesa chigotumekwa asense itwa Kenya ase ekerengo gya 300 billion na boigo ogoikirania gokwenekinga abasubati n'abasacha nkonyora bali amabaga nebwente kubatakana nilichiko n'omuno asoko mukonyo musubati anyore emirimo nabo igensemo n'abatabanga nigara abega ko enekinga abasu ensemo yaba waziri
50% ase abawaziri bako banga mbali bare abasubati egatia mangana mange abatega kurali no tebanga nigara chikwene kinga obeire gakwena na chidaipa chiabosa utia sabangina balia bare babere bakuibora na okeyekerengo kyobugima na boigo ensemu ende noko kwene kinga obwagachi bw'ikinyumba sirigo likebwa beire bukwagachwa kurende myaka ebere yabere gakoera kubatakana no mu waziri bose kubatakana no muri kiwe gazeti ye atebanga nigo egati ye birenga bose kira kiri umurayi bwense abetega kurwa kitaraba kigo ikirana ase amange aliakwanete ataraba gakorokananga abera wikiraniwa ase pogoska vosio ase peji ya gatano na kabere gazeti ya The Standard nige murekerete chinchera chikaunti cyabere kigotumikwa anemono ase ogo chakigwa kwemeroberio n'umurai wense Dr. William Ruto asumuri kibuga gazeti ya murekerete anemono egatemeroberio Dr. William Ruto abere awikirania abayigo chinsemo abeire gagotarira ase orogongo rwa Kenya chitariki bere umutienyi okianda nigo murai bwense Dr. William Ruto abetega gotarira ensemeria ya Siaya, Migori, Homa Bay na Kisumu asa abetega gosiuria emeroberio au yeme ya magendro etaro ya kabere kabanga no mutienyi o gatano na gatatu tariki emerongo ebere na isano nemo mwaka bukiri ubere nemerongo ebere nanye agatarira chikaunti kiria kya Kakamega, Bungoma, Busia, Vihiga mutienyi tutegeto mutienyi kianda chitariki isano na ibere agatarira chikaunti kya Embu, Meru, Kirinyaga, Tharaka Nithi chitariki 15 nemo agatarira chikaunti kya Murang'a, Nyeri na Kiambu chitariki emerongo ebere na kianda umutienyi okane agatarira chikaunti kya Uasin Gishu chitariki 13 agatarira chikaunti kya Nakuru chitariki 13 umutienyi gatatu agatarira kaunti area ya Bomet na Kericho chitariki emerongo ebere na isano nemo agatarira chikaunti kya Kwale, Kilifi, Lamu na Tana River agatarira boigo chitariki 3 umutienyi gatatu mwaka oeta atarira county area ya Machakos na boiko county area ya Laikipia muliki gazeti atabanga nigo murai bwense Dr. William Ruto abeire gagotumeka chi county ene mono asogosiuria eme ruberio ya yama gendro asende tuwe yakira ekokoke gima erine kwene kinga obeire egako chigosirwa naba Kenya epeji ya gatano na gatatu egazeti ya The Standard nige murekerete anemono okwiranirira kwa bantu goitwa asenchera cyobo tutukanu nabo igo okubwatwa na kubiswa ase batamanyiri ase bare nigo egazeti ye murekerete anemono umusubati yo mukuru kunga Winfrey Wairimu yo obete gagosirio mwana ye obwate miaka 15 nemo oyo obetega koraswa ase enda yaye chingaki chokurobekana kwa basaya bekegolikeria gia Gen Z emetienyi ebere goikira bono nigo aotebanga chingaki chiria abegete cartilage abanyagitari mbaraba bakumwanchira anemono kwirana ase eskuru nekwanera igoro yo mwana oye oyo bete gakoraswa nabo igo utia makweli ase kurende guikira bono nigo munyaruko yomoke agochoreranga nigaigwete okoraso kwenda oso abakoigwete ngani gaende tugwa kwa masasi asenda yaye kubatikananga na makongo ali abete gago etira monchumurelia ondeze TV segazeti ya The Standard emurekerete asobwagare engana yogoichania igoro enchera abanyanyimbo baendrete koba bako unerelia aba Kenya obwene bwabo ase ense yeito ya Kenya tusikebose kase peji ya 10
igazeti ya The Standard nige murekerete anene mono igoro yengusanano egenderete ase county area ya Nairobi asebo igo twabeta koranga okungsana igati yo mugabana we county area ya Nairobi Johnson Sakaja no mukonyo murewense Rigathi Gachagua nigo Rigathi Gachagua endete gwitira chinga ki ching banda tukungsanana emaega ya igoro okungsana kwabete aroro igati ya serikali ya county area ya Nairobi na bonjiriya asensemeri ya wakulima marikiti ase ense moto tokoranga niko babete bakwiranirania umukonyo murewense no mugabana we county area ya Mombasa babete bakwiranirania nere Rigathi Gachagua kubwatikananga no gutaiwana na asensemo yaye Gachagua betega kuburia Sakaja kubanga gawo ikaransa elinde kwene kinga gwikaransa nabonju linde kuligichinchira chukuganya ninga neyo mbaba bakonyoro gwakwa okonene asensemo yaye Sakaja motayatinga nabwate namba yaye abe gakumuligie linde baba kuiwanana ingana yabe takuletingu sana na igati yabarai abo babere toskeboso ikase page ya 11 egazeti ya The Standard ni murekerete anemono igoro yo mo Inspector General wa Nyimbo Ntenera Gilbert Masengeli oyo tabeta wikira nabosio bwe Kigambiro asitikulia lero likageringa litukarabe gakwe wokonacha kulende muri kwigazeta na bakumitinga nabe wikira na litukarabe gakwe wokonacha ninga tarabata kwanda kumurikira litukulia lero karo aligetigo chikoyegwa okonacha nensemo elia yeke Gambiro toskebosio mwanchu murelia on Dizi TV toskebosio weka ase page ya 12 nigo county area ya Usingishu jabeire geko okay ni kina kirengete okwena nwa wechi gwira yo buli mwinga yo gochigosira aborokiwa uche ase chinze cyangumu kagendete nabo igo amaboli amange andrete anemono ino chikwane kinga babeire bako konya nabo igo bako ewa obwene bwabo page ya 13 igazeti area ya The Standard ni yemurekerete anemono igoro yenjira serikali yabirigo chaka iracho chaka usenjira bene kwene kinga endagera nkwena nwerego chia asaba ko bale skuru askune baraba utumika chibesa ni ndagerelie kurwa si abalemi nabamenyi bichinsemo abo elinde kwene kinga ngosira bale abalemi asinsemo na kwene kinga abana nkulindu bale ase chisukuru askunu mwantu mwerendezi TV abo no nabingo ikera omwali okumulekera amagazeti imambi ya abono sikulindire nkwemanya mange abo kwigore gazeti lya bwanchite lindo bwa wesemya rebiya kengimo mwanchu muligeria tobirito kumekera magazeti asoboime tobirito kumanya kulende anyingana neruganite gwesomera soboime nabo okwenyorera egazeti yabiri bwanchite elinde obekogosoma asoboime kulende mwanchu muligeria morobiri bwensake togwakira mbia mono kwa biriko gosangana intekuru wiki yabeire ntambe oikira bono igatwikire omweli okulendo mwanchi muri yantabeto kumira na wiki nderi tukarege Jumatatu wiki ya Juma chensani 12 chamambe wika chensa isato asekolende balibero vereti asoko enda usasima sedini ya Islamu nibotoko baganiria amayana bataijo butoligie enseraba ntabakuganira amayali tukoliri usasima sedini ya Islamu rende asensemo ya bali ya sabato happy preparation day anabaigasi bali bakugenda litukoria Jumapili nibotoko baganiria litukoria usasima okuya ko ikira naso gosasimiraria kiko iruri kondo kwane na ikora tebanga no gwata maiga korwa Ndizi TV na kiro muntu akora kuriringa aganinga atebana nimbwata maiga korwa se Frida Kirugo na Job Maangi bantuma twakwiriri bakalia bene tadinga ngochi kongenero liole na maiga twakwire bene twakwire chinguru
Frida kwanya kwenda ase kanisa eto kinga mundu tarenge wiki yetete obaga goteba nga wiki yetete na chiete nga shiriki ni kanisa ya Itumbe kanisa gete mbange tamaiga akimogoteba bia mono osoma gani orwe kanisa yuende kagocha gaiga oteba nga nae wa maiga na inunga ginko genda akingo motetemba akingo batebi na twabakwanire tima tinga makwani ayonsi na yekende businara wewe baranya taka ekanale gosoka kurumwane ekumurugione na abana bane mbante ngo ike kanseri mba maiga leke maene bedewe anye kara gosoka maybe no murugio go manyaga gosoka bana mbarengo tia bando de bekene Frida ekene tikebyo tebu bene asikolende ntutu abira maiga yakero chote ba maiga ya tuabeto ko ba maiga ande Jumatatu nayo totebinga kwabere kuira ne ruwa maiga Ndio kanyara gosembi dio takachiti kanisa onde mushirika tayo maitenga Sunday turi gotoka kanisa egwaso katepio okagenda because tutene tia se kanisa gali kabatebinga next week tindi ko bamo na inwe ninga ne iriko genda se sabali gete ncengenda Nyorobi osio milio mwana oneiga na ndiri mbengo shirikia se kanisa ya turi kubatebinga ko gendo ora likoira ndire likobatebinga ai weekend na renge na inu na chete Nyorobi aso mwana nakare ngaenda ngo ikai kanisa gete abaganto maga wapi sabali bagago gosoka rwe kanisa na litoko manyanga Frida kirotare toigwetu bya litoko manyandiri toigwetu bya kini ayiko gosoka kwagenda otegeto tebi ndononyorenga no bwato bokongu tutamanyeti igombia abantu bateba igitabu kilinto korusi gitabu Lero biyo muntu manyikana kanisa ke mbede lumetenga bashirika maroro bako ende kanisa lakini nayo mpasta tamu manyiti tametinga kuso yino mushirika na bakongo gogo chakwarwira nyine kero muntu li atwalira bakongo because watebanga ayo none chi activity chi kanisa taringa active amire moye kanisa tarenge gokora Kwekere abo mochando so abona kero montaña ro bokongo sina matanga omenya kanyara ngantuntu ko choparaga because oyega taringe mushirikore active mushirikorenge but passive ere buyeki mabona ne bwenerete abantu baba gukora emirimo asikaniseri hamukorera Nyasaye na boigo baba ko esona ni asemero belire kanisa okensa onye babwa tugusira okorua okokibesa cyo gucanga kanisa naye karugento gakenyo muntu obera otoro muchando naye musire nchira bene chukwane kinga ngochukwegendere tore ase obugima aboito kondekera kere no muchakano nkere no mwerio muntu murere ndeze tibimbya mona asuko tubwate kurwa simambi yarenge entambe wikera chinga kichabono korukwa job maangi nabaganeirie weekenda ere enkia Nilibamu chake weekend mapema shere mnapiga mapema atobaganire litukoligi omonchi muri litere n'ingero ko Frida endera kulire itaseni cyandi ZTV obona bwanso Abigail Nyanchamane rone kinga chibiche chibo igona mariogi agoikirire asenchira yobo ikirano wikera litukolinde twabaganeirie oburiria obya Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile
journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 07057731